Marissa London, the fourth baby mama of Davido, don come outside again, guys. Una remember the other time wey be say this babe come outside, come put up post wey make everybody for the social media, for the whole internet, e dey talk up and down say what is really going on. When be say Sophia put up her own, wey be say she no waste time, e no tey, she come put up her own. That one be say she dey talk about say nobody fit show am pepper. If you wan show am pepper, say she ma, she don drink the pepper already, so you cannot fit show her pepper. Guys, this time around, this babe don come up again, come put up another post wey be say dey shake the whole social media. Before I dive in fully into today tori, make I first of all hail una, my people, because that one e dey me very, very important. Una good morning, good evening, good afternoon, or good, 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 wherever you dey watch me from. You are welcome back again to this ogbonge channel wey be Gist Palace. If you know you are just seeing me for the first time, you are just coming across my video for the first time, or you have been seeing my videos and you have not subscribed to this channel, please, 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 kindly support your girl, because that one dey give me joy wella. E dey sweet me. Just click on the subscription button. And also, make una no forget to hit on the notification icon, so each time wey be say I post new hot, hot tori, as e dey hot for the internet, you go first get the alert. To my returning subscribers, you guys are the real deal. Thank you so, so much for coming back once again to support una girl Gist Palace. Okay, my correct people, make we dive in fully into today matter. Larissa London, wey be the fourth baby mama of Davido, don come outside again after she put up the other post few weeks ago, wey be say shake the whole internet about pepper do or pepper no do. Now, Larissa London don come outside for her Insta story. Na im she put up this one o, and so many people don dey talk about this post wey be say she put up. And the thing wey she write na, she say, "Trust men or you die." Guys, na wetin this babe write o. And for the Insta story, she put video for there under this post wey be say she write, "Trust men or you kpai." She put video for there. For there, for the video, e get one lady wey be say she wan cross road. She dey waka. Na im dem come tell am say make she pass rail. Una know the road wey be say rail dey pass. Train, yes, train dey pass. The road wey be say train dey pass. Na im dem tell the lady from the video, because I watch the video, though I no put am here. Then she come give the video this caption wey be, "Trust men or you kpai." So, for the road wey be say the person dey pass for that video wey be say Larissa London put, the person dem tell am say make him trust men or make him kpai passing that train, that road wey be say train dey pass. Una know say train can come up anytime, and train no dey waste time. Na very fast na im dey move. Na im the person just enter the road wey be say train dey pass. Instead of am to trust men, make him enter the road wey be say train dey pass. He no mind make train hit am o, rather than trusting men. I hope say I explain this thing well. Later, some people go come up, come dey talk say dem dey drag these people up and down. Why be say bloggers, we bloggers, we dey carry their matter up and down? Like I don tell una before, anything wey be say e dey trend for this our work, na im be the thing wey be say we dey carry. And these people dey keep feeding bloggers, dey keep coming out each time, come dey put up things wey be say dey point here and there. Una dey understand? Dem dey put pointers, abi how dem dey talk am. So e go make people dey come outside, come dey talk. Una remember Larissa case na? Na she be the fourth baby mama. E never too tey wey be say Davido accept she and her pikin Dawson. Yes, e never too tey. Na the few months ago, na im the news come outside o, say yes o, Davido don accept Larissa London and her pikin after every every. So ever since wey be say Obio, Davido marry Chioma, this lady dey come outside. So many things wey be say she dey put for her Insta story, wey be say I no just wan come outside at times to come dey talk on it, because some people go still come talk say, won't she post again? How you take know say na this person she dey talk o? How you take no know this and that? Some people go come talk. Una know say anytime wey be say as a blogger, anytime be say you put up something like this, people must to surely come outside, come talk from their own point of view. Yes, e no mean say you go support wetin person talk. As you talk from your own point of view, everybody dey free to talk from their own point of view. But this post wey be say Larissa London come outside, dey come put up, una trust social media commenters na, una trust social media aproko. Everybody just dey point am say who this babe dey talk to, say trust men or you kpai, which mean say she no fit trust men again. Dem don show her shege. Abi wetin una think say this babe dey point out to? Hey, these Davido's baby mamas and their dramas, e no dey ever finish. I just wish say each and every one of them go stop all these their quotes, all these their indirect talk wey be say dem dey talk, because no matter which way dem take put am, yes, any person fit come outside, come still put up a post like this. But once say e be Davido's baby mamas dem at this point in time, guys, una trust social media people, una trust social media commenters. Just like the other time, like I talk before, wey be say she put up this pepper, say you no fit show me pepper. Una see how everybody take carry the issue. Dem say see who she dey talk to o, or see who she no dey talk to. My people, it is not a small something o. So this one be say she come come now, come put up again. People don dey point am again, go another direction. Say see who she dey talk to o. E be like say this e don happen o. Na im make she come dey talk this one. I just hope say these people go know the type of things wey be say dem go dey come outside, come put. So e no go be tomorrow like this one be say one woman, some of them, their supporters dey come outside now, dey talk say dem dey drag their favourite. Okay o, my correct people, abeg, na here this video go end. Thanks for watching. Na still una girl, Gist Palace dey talk. Bye.